Promotion nyob rau lub ob hlis no nyob rau hauv pipeline Dollar Clear, yog hais tias koj yog tib neeg koj xav tau promotion nyob rau hauv pipeline Dollar Clear no thiab txhob hnov qab los mloog kuv qhov clip video no kom tag koj yuav paub tias promotion nyob rau hauv pipeline Dollar Clear no nws muaj dab tsi thiab yog koj yuav lawm koj yuav tau tus link zoo nkauj los yog hais tias pheej yig li cas no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab no kom yeej xeem Yaj tau rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv lawm. Hnub no yuav tuaj qhia promotion rau peb txhua leej txhua tus tau paub tias lub ob hlis no peb muaj promotion, vim li cas ho muaj promotion, vim yog tias lub hli no yog lub hli kev sib hlub thiab. Dua li ntawd lawm lub hli no kuj yog hais tias yog peb tus me yawm li lub hnub yug thiab na na. Ces yog li ntawd nws yuav muab ib qho los yog hais tias muab xab npum Inter coj los ua promotion rau peb txhua leej txhua tus. Xab npum Inter yog ib lub xab npum uas ua los ntawm tshuaj ntsuab thiab siv tau muaj peb lub xyoos no lawm. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj twb siv tau li xab npum Inter no los txhob hnov qab tias koj los yuav lub hli no coj mus siv thiab koj los yuav lawm koj yuav tau tus link pheej yig thiab tus link zoo nkauj. Yog hais tias koj yuav coj mus ua lag luam no yeej yuav tau ib yam nkaus haj yam tau tus link pheej yig. Nco qab ntsoov tias nyob rau lub hli no peb muag ib lub no yog puas kaj tib peb muag ces ib lub no yog 50 phav ci os, tab sis lub hli no peb muag ib lub no yog 40 txhiab ci lawm xwb, xav phom lub hli no xwb thiaj tau na. Yog hais tias koj yuav txog li 30 lub lawm koj tseem yuav tau li ib lub no yog 32,500 ci. Yog hais tias koj yuav txog 50 lub lawm koj yuav tau ib lub no yog 23 txhiab ci. Yog koj yuav txog 100 lub lawm koj tseem tau ib lub no yog 21,500 ci xwb. Yog koj yuav txog 500 lub lawm koj yuav tau ib lub no yog 19 txhiab ci lawm. Yog hais tias koj yuav txog 1000 lub lawm koj yuav tau li ib lub no yog 16 txhiab ci lawm xwb. Koj yog ib tug neeg uas koj xav tau qhov promotion no thiab nco qab ntsoov los yuav nyob rau lub hli no thiab. Nws tseem muaj ib qho promotion ntxiv tias koj yuav 25 lub lawm pub ib lub, koj yuav 50 lub pub ob lub, koj yuav 100 lub ces pub plaub lub, koj yuav ntau tshaj ntawd los yeej tseem pub ib yam nkaus thiab. Koj yog ib tug neeg uas koj tab tom xav xav tau qhov promotion no thiab los yog tias xav tau coj mus lag luam thiab xav yuav tau coj mus siv kom ntev me ntsis rau yus tus kheej thiab, thiaj tau tus link pheej yig. Xav phom lub ob hlis no xwb, yog tias dhau lub ob hlis no tag lawm tsis muaj dua lawm. Sij hawm zoo muaj tsawg tsawg, yog hais tias xav tau promotion thiab siab maj maj tsis txhob ua siab qeeb qeeb nej los pib hnub no yuav hnub no lawm, txhob cia dhau lub ob hlis ntawm no tsam pliag ces tag mus lawm yuav tsis muaj ntxiv. Zoo yam lawv coj los hais tias thaum dej hlob ces kav tsij dov cas ne, tsam pliag thaum dej me lawm ces yuav nyuaj rau koj na ne los. Yog li ntawd maj maj ne los ua tsaug ntau.